Tinini salmari wngkha 9 October 2023, salmarini salo chini 48 Koromsora constituency ni MLA Sir Paul Dangsu bo tini visit khainani phai sokpaijak Kanchanchora bisini under o kwlainai Dolai hangkorni bisingo khopjak Bir Bahadur kami hinwi kaisa belai kheno kami kwcham 130 bosoro kajak. Kunu dino phano o jaga koto montri minister chai thangkha, hai phano visit khainani phai sokpaijak ya, kunu dino mwkhang nukya hinwi sai khna rwkha o jagani lukurok. Tini chini 48 Koromsora constituency ni MLA sir bo manmani yagulo tini visit khainani phai sokpaijak, belai kheno tongthoklaijak o jagani lukurok. O Bir Bahadur kamini lukurokni jesano phano sachidi, hai phano borokni kwpalno swlaijakliya. Borokni swngmung khe ahai se, chwng khe ba Bharatni nagorik ya da, chwng khe ba vote rwi phaiya da swkangni simi. Chini kami amchaino hwnkha hwnkhe tamoni bagwi naijakya, tamoni bagwi develop khaijakya, twi hor, chini lamarok tamoni bagwi swnamwi rijakya, abo se borokni khe swngmung kotor. Hwnkhe tini chini 48 Koromsora constituency ni MLA sir phaiwi belai kheno tongthoklaijak borok o jagani okra, chakra, cherai, khonai, buma, bupha jotono. Chini Tiprasa kami amchairokno nukha hwnkhe belai kheno kha yogo tai kha bo dukhu nango. Tabuk jora chini Tiprasa kami amchairokno cherwi bo naiya, develop bo khaiya, kunu phano kwrwi, twi kaham bo ma nwngya, lama kaham bo ma himya, chwng pherang kaham bo chwng ma sokya, abo hai se wngjak. Buini bosongni borokrok hwnkha hwnkhe kwpal bo chwngsajak, borokni kami amchai bo chwngsajak. Chini Tiprasa kami amchai hwnkha hwnkhe mwnakjak, abo hai se wngjak. Tei buphuru se develop wngsinai chini Tiprasani kami amchairok. Tabuk jora kunu twi ma nwngya kaham, lama ma himya kaham, chwng pherang ma sokya kaham. Kunu phano se wngmani kwrwikha chini Tiprasarok develop. Je hor sal tini banai sinai dilbari no bakhlai laina thangpho, o lama lanja harok se balai pai bipo. Patwi pantwi hor sal tini nak nak thwi thangpho. Akhiye somoi sao. Koto jon chumar khe wngkha. Raya buya no twi nang phunma le. Raya buya pho je ma le. Twi nang thang na ko. Akhiye bipot wng tong ba bo lama na twi hai de bo le songkap no chesta khiye. Joto chwngmung ya ching bo gok soba bo. Ai ma se ration card se ekdo se kwrwi kho. Akhe se wng tong somoi sa. Wng ba we nao sorkar babu na kaham khe nainang di, kaham khe khnanang di. Wng ba we no no ang khulumma se ma sao, ka we sam se, wng ba we ching para le, tong lunga phong khna se, para khong thamo khong ha phong nong khna. Are hing pho, chung pho sono sadharon se chung pho vote di tong le, mang chung no ba ration card twi to ya yang tong nami. Ubo rang tong ne ha 10,000 ri mai khe, matang khe phi ya nang kha a. 10,000 ang trok cash ri mai khe, ontor di si khe ya ha. Ta bo BJP sorkar ni sabo akhi song tongo. Ong ba we chwng le jonosadharon thani bukti lama bai chwng thanai. Kaham khe chwngno pho nai phi sidi. Ong ba we lama no ridi chwngno bo ration swi bo bumani obo mai kwcham rok pho slai nang le nosto pa ha. Abo xerox khen chu yang ha. Akhe se somoi sao to. Ong ba we no mam pha ta khu khu tini, no le boyos le kong na rung pho buddhi chwrai kroi, bidya bu chwrai kroi, buddhi bu bura kroi hinde. Ong tong ba we. Chwng le office joto thang sa bu khnari mani bu twi ja kha khe. Boro bo gotho ba bo chini obo chairman hano sa ba, obo member hano sa bu goi no mai no khe ya khe. Chwng le thangthai lama se twi. Tini tini ration card twi ma di para o pho, 15 16 khan ka kho. Akhe se thumwi sa kho. Wngba be. Ekta ration card no dui family rok. Ration card ni bagwi nang daito last day. Tini o chini MLA sir bo noni Bir Bahadur para ne bo khe. Bir Bahadur para o phaiye naiphaima norok le brekhe ma tong phiha sa sa khe hamnai. Bari khe khakchang ha. Joto si bo skang skang o, oto bosor durgo dino chwng tongwe robo tongmo 20 22 bosor, 25 bosor phano kaha. Aro bisingo MLA pho ksung ksung no bachale thangkha. Chwng joi jukto pho khemano. Abo se aini bwsale brekhe tong, brekhe cha, nok huk le tma wng pai phi tong ha. Twi ho le brekhe wng phi ha. Lama kwima le brekhe ye hinlai pai phi tong ja ha. Hiye goino maino khe phai ya khe se ong tong ba o, ang ba ta o khe tini yo bo chini mothani dolni no chwng joi jukto kheye phai phi ja ha bung le bini mukoi bai thang bai kheno, bini yakung bai khe phai no chwngno bura burchuk tini chwrai khnai ana bancha joto no nai phaiye tini lama kwima twi ho osubida wngmo, nok huk pori hari wngmo abono bung mukoi saikat khiye nai phaiye wngha. Ar khe nong phi twi ang khe ma chini jati le hiye bung phono nuk pho nukna ha, si pho sina ha, chong phono ma chong nang khna. Ang phono sa phimo ba. Ong ba we khe tini kwrwng le chwng joto baklai kwrwi, tuklai kwrwi elaka ni borok bai pho tonglaimo bisingo para le chwng baluk phaima le. Puila o je swngmung ma nwng abo chini MLA saheb thio nwng kma kma demand khe ha, kma kma sai rw ha borok sa sai khna khe. Abo khe prothom ek number khe lama no chwngno riphigra di hiye ma sai rw o. Hinkhe bung pho ang chongnai, ang bole samung tangnai hino bung pho hinphijaha. Khe khakchangno ma tongbo. Hinkhe aboni khe twi. Twi no pho bung nijer mukoi bai thang bai khe se thang khlai kha se nai kha ye. Chwng bono kaham khe khetma nango, bo buino bo Bir Bahadur para le osubida nong pai tongo hino bung pho nuk khaknani hiye thang khlai ye tongba. Nuk pho nuk binai. Hingkhe bo para le sa bosoro kaha no bo Bir Bahadur para hinma? Kom se kom 130 bosoro ka tongnai songnai. Bo para? Bo para. Hingkhe 130 bosor pore o tini no first time chini bo chini 48 Koromsora ni MLA, Mothani MLA. Bono tini no first naiphaimo hane. First MLA chini para o kaphai phinai khe bo Mothani ta tini ono kaphaiye chwng bai kok malama salaiye, dabi dasa tini ration card kwrwima, twi kwrwima, lama kwrwima, nok kwrwima, ban kwrwima, abono. Tre maha chubo chini bo ta tini ro phainai phainai chini MLA.